tere , Henri ja tere hommikust kõigile . ma pean tunnistama , et see on jube veider on niimoodi inimestega suhelda , et ma küll igapäevaselt oma mingite kolleegidega üle maailma peame mingeid videokõnesid , aga arutame mingeid konkreetseid asju , aga seal ma tunnen kõiki inimesi , see on kuidagi ikkagi lihtsam nagu üle neti niimoodi suhelda . praegu ma tunnen ennast nagu hullumajas nagu Tom Leilis räägid siin nagu iseenda arvutiga , aga tuleb selle asjaga kuidagi ära harjuda . et tänud kutsumast . et ma arvan , ilmselt see põhjus , miks ma olen siia sattunud sellel teemal rääkima , on see , et ma olen keskkonnateemadega tegelenud mingisugune pealt 20 aasta , varsti 30 . et ühelt poolt ma olen seda teemat õppinud Tartu Ülikoolis . ka oma teadusmagistrikraadi kaitsnud keskkonnateemadel ja hetkel oma doktoriõpinguid tegemas või lõpetamas ka keskkonnapoliitika teemadel ja töötanud erinevates keskkonnaorganisatsioonides , Eesti Rohelises Liikumises ja mujal ka . ja olnud Rohelises Erakonnas vahepeal natuke aktiivsem . töötanud Euroopa Liidu süsteemis Brüsselis keskkonnateemadel , hiljaaegu ÜRO süsteemis keskkonnateemadel keskkonnadiplomaadina Šveitsis Genfis . konsultandina andnud nõu igasugustele asutustele , tegelastele , keskkonnateemadele , et nagu eluaeg selle teema sees olnud . ja kliima on olnud üks nagu läbi aegade minu jaoks üks nagu siukseid lemmikteemasid , et ma ei ole kliimale spetsialiseerunud , ma ei ole kliimateadlane kindlasti . aga ma olen neid protsesse jälginud , eriti nagu ütleme nii globaalsel tasandil ja mingitest oma kogemustest ja arusaamistest võib-olla täna natuke räägiksingi sissejuhatuseks  et just nimelt sellisest pigem globaalsest tasandist , et see , mis kohapeal toimub ja ma arvan , sellest on rohkem juttu , sellest on ka lihtsam aru saada . võib-olla nendest globaalsetest suurtest poliitilistest protsessidest on natuke vähem juttu , et ma pigem keskenduksin sinna . ja ma kohe vaatan , kui ma suudan oma ekraani jagada , siis ma näitan sissejuhatuseks mingeid pilte ka . nii vist õnnestus , okei okay.  et siis mina ja kliima , et ma alustaksin sellest , kust me tuleme ja ma loodan , kuhu me ei lähe , et see pilt siin on Eestist . või tinglikult Eestist , okei, sel hetkel ei olnud fotokaamerat veel välja mõeldud ja polnud ka fotograafi ilmselt , aga põhimõtteliselt , et kunagi on meil olnud päris soe . hea küll  nagu remargi korras , Eesti loomulikult asus kuskil ekvaatori kandis ja lihtsalt mandrid on vahepeal triivinud ja liikunud ja me oleme sattunud natuke põhja poole , natuke jahedamasse kliimasse . põhimõtteliselt kliima muutub ja see on nagu looduslik ja see on normaalne , et on soojemad ajad , on jahedamad ajad . aga siin tuleb olla selles mõttes väga ettevaatlik , et kliimaskeptikud kasutavad seda alati nagu üliosavalt ja demagoogiliselt ära , rääkides , et midagi hullu , midagi erakordset ei juhtu . Kümnete , sadade miljonite aastate jooksul on kliima kogu aeg olnud vahepeal soojem , vahepeal jahedam , et siis täna toimub , on täiesti normaalne , et ärge ärrituge , ma lihtsalt isiklikku kogemust ei oma , keegi ei mäleta , et oleks kunagi olnud teistsugune . aga see on bluff . et see vasakpoolne pilt näitab , et jah , tõesti , siin on nagu sajad tuhanded aastad selle graafiku peal . kliima on olnud vahepeal keskmine temperatuur ja süsiniku kontsentratsioon on olnud kõrgem-madalam , on tõesti käinud nagu , aga väga pikkade ajavahemike jooksul nagu üles-alla . aga see , mis täna juhtub , on sellest ajaloolisest graafikust nagu ikka suurusjärgul nagu kaugel väljas . et see on sellel parempoolsel pildi peal näha , kus see aeg on nii-öelda lahti tõmmatud viimaste sadade aastate jooksul , et see ei ole kindlasti normaalne , et kes nagu teemasse ei süvene , see võibki jääda nagu mulje mingitest meie kliimaskeptikutest , tõesti , et on olnud soojem jahedam , järelikult see , mis täna toimub , ei ole võib-olla midagi erilist ja me ei peaks nagu väga erutama selle peale . et üks asi , mille üle ma olen hästi õnnelik Eestis , on see , et kui veel mingi 5 aasta eest ja 10 aasta eest kliimast oli jube raske , peaks võimatu rääkida või adekvaatselt arutleda sel teemal , et tol hetkel andsid tooni , ükskõik mida me püüdsime teha ka nagu keskkonnakaitsjate või roheliste poole pealt , andsid tooni paar niisugust hullu kliimaskeptilist teadlast , sealhulgas mõned akadeemikud , kes mis iganes põhjusel ja väga häälekalt igal pool rääkisid , kirjutasid , vaidlesid , seletasid , et mingit kliimamuutust ei toimu , inimesed seda ei mõjuta , ärge ärjutage ,
sõitke autodega, lennake lennukitega, põletame põlevkivi, see kõik on normaalne, mis juhtub, et see on looduslik protsess. Et täna ma olen nagu juba õnnelik selle üle, et ütleme viimasel 2-3 aastal on see kliimadebatt tegelikult lahti läinud, et alates Kreetast ja kliimastreikidest, Fridays for Future, kogu see põlevkivi diskussioon, mis täna käib, põksiti allkirjade kogumine, et lõpuks pärast meie nagu aastaid või aastakümneid nagu tehtud, lõpuks on see kuidagi kuskil mingi paisu tagalt nagu välja saanud, et selles mõttes on nagu väga äge, et enam ei ole need üksikud hullud, mingid erandlikud friigid, kliimade või noh, mingid teadlased, kes tol hetkel vallutasid terve meediaruumi oma mingite väga veidrate seisukohtadega. Täna selles mõttes on jube äge, et see teema nagu õhus on ja okei. Et see, millest ma tahtsin sisse juhatuseks rääkida, on see, et kliimapoliitikat saab mõjutada loomulikult hästi paljudel erinevatel tasanditel. Et üks on globaalne, suured lepped, tähtsad inimesed, valitsused ja siis riiklikud ja järjest nagu kohalikumaks kuni üksikisiku tarbimiskäitumiseni välja. Et see, millele ma täna tahan keskenduda, on just see globaalne, kuna sellest ilmselt on natuke vähem juttu ja mul on sealt ka natuke isiklikku kogemust. Et sellest globaalsest tasandist rääkides ja üks asi, Henrik enne ei öelnud, et kui kellegi on mingid küsimusi ja kommentaare, et võib kohe vahel lõigata, et küsida või segada, see absoluutselt ei häiri mind. Või teine variant, ma käin lihtsalt oma slaidid kähku läbi, neid on võibolla 6 tükki veel, et siis pärast saame rahulikumalt diskuteerida. Kui midagi jääb siin segaseks, ärge üldse selle pärast muretsega lõigake sisse. Et globaalne tasand on põhimõtteliselt ÜRO, mille raames sõlmiti aastal 1992 kliimakonventsioon, UNFCCC, ingliskeelse lühendiga. Hiljem tuli sellele Kyoto protokoll, mis täpsustas mingid aspekte sellest globaalsest leppest. Ja igal aastal kõik selle konventsiooni või selle rahvusvahelise leppele alla kirjutanud riigid, mingi umbes 200 ilmselt maailmas, sest kõik riigid saavad kokku, et arutada, et kuidas meil selle leppe täitmine on toimunud, kas me peaks midagi muutma, midagi rohkem tegema, kes kuidas, kes selle kinni maksab, kõik need nagu detailsemad või ülitähtsad nende pisiasjad. Et selles mõttes on ka huvitav, et need läbirääkimised, need tipptasemel läbirääkimised toimuvad alati aasta lõpus, novembri lõpus, detsembri alguses ning umbes 2 nädalat. Et siis on see kliimateema äkki nagu terves maailma meedias, meil samamoodi AK-s lehtedes Facebookis, kus iganes, nagu sellest kirjutatakse, räägitakse äkki hästi palju alati november, detsember, ja siis ta natuke jahtub jälle ära. Et üks sellistest tippkohtumistest oli see, mis oli Pariisis ja kus sündis see kuulus Pariisi kokkuleppe või Pariisi leppe aastal 2015, põhest iga aastal, november, detsember on need tohutud läbirääkimised. Ma olen ise ka seal vahest osalenud, aga see selleks. Siis ütleme sellel globaalsel tasandil kliimateadlaste paneel, IPCC, ingliskeelse lühendiga, mis on hästi huvitav nähtus selles mõttes, et see läbirääkimiste protsess on nagu selles mõttes poliitiline, et seal on riikide valitsused, peaministrid, keskkonnaministrid, kes iganes, seal on oma mingid poliitilised ja mingid muud huvid ja nad üritavad seal mingid asju kokku leppida. Nüüd, mida Eestis on kahjuks liiga vähe näha, aga õnneks seal kliima kokkuleppel see töötab, et seal on nagu väga tõsine teadus taga ja need teadlasi kuulatakse. Et see IPCC või see kliimapaneel põhimõtteliselt korjab iga aasta kokku kogu maailma teaduskirjanduses avaldatud kliimateaduse. See on kontrollitud, verifitseeritud tipptasemel kliimateadus, andmed, analüüsid ja sõõleb kogu selle meeletu materjali läbi ja teeb sealt mingid järeldused. Et seal, kui see kliimateadlaste paneel oma mingid aruandeid kirjutab, siin iga mõne aasta tagant tuleb selline paks piibel välja jälle kõige uuemate kliimaandmete ja teadmisega, siis seal on sisuliselt iga kirja pandud lause taga on võibolla kümneid viiteid mingitele teadlaste uuringutele, et selles mõttes nagu seal ei ole võimalik mitte midagi ümber lükata. Et see võib Donald Trumpile meeldida või mitte, mis seal kirjas on, aga see on nagu tõsi. Ja seda planeeli õnneks selle ÜRO protsessi raames päris palju kuulatakse.
et ei ole päris nii, et tulistatakse kõhutunde pealt, et see on nagu selles mõttes väga, väga lahe töö, mis nad teevad väga, väga tänuväärne. Siis loomulikult piirkondlik tegevus, noh, meie näitel Euroopa Liit näiteks, jällegi oma mingisugune kliimapoliitika, energiapoliitika, mingid direktiivid, määrused. Euroopa Liit on teinud enda ruumis sees liikmesriikides kasvuhoonegaaside kauplemise süsteemi, mis on jälle igal pool maailmas seda ei ole. Euroopa on siin hästi eesrindlik õnneks. Et siis me oleme sattunud väga, väga heasse kohta, et me Euroopa Liidu liikmed oleme, sest kindlasti väga palju kasu keskkonna mõttes. Ja see kauplemissüsteem, see on väga hästi huvitav, et on kokku lepitud, et meie liikmesriikide sees lepitakse kokku mingi number, et meie kõik kokku tohime saastada atmosfääri või kliimat nii palju. Et lepitakse see ühik kokku, siis jagatakse see nende tükkideks, et mis riik, kui palju tohib sellest nagu saastada, see kvoot või see ülemine piir nii-öelda. Kui sa lähed sellest üle, sa saad nagu päris korralikult rahvid kaela, et selline. Ja siis seda nii-öelda ülemist katust, kui palju me koos tohime saastada, tuuakse aasta-aastalt nagu järjest alla poole. Et selline hästi, hästi huvitav keskkonnapoliitiline lähenemine. Et loomulikult riiklik tasand, mida me ilmselt kõik adume kõige paremini, et meil on mingid oma seadused, arengukavad, põlevkivi, energia, transport, kliimaneutraalsuse eesmärgid, mingid riigid on teinud kliimahäda olukorra plaan või climate emergency. Eelmine aasta läksid täiesti aktiivselt käima. Nüüd riikides sees, suurtes riikides, eriti need, mis on föderaalsed riigid, on tihti näiteks osariigil väga suur võim Ameerikas. Osariigid saavad otsustada väga palju asju, ka seal keskkonna asju ja kliimapoliitika asju. Et seal on mitmed osariigid, Kalifornia näiteks, mitmed teised, mis teevad palju rohkem, kui Ameerika nii-öelda ühtsed seadused ette näevad. Et seal võib olla küll üks hull hetkel president, aga osariigid saavad tema mingitest asjadest väga palju ülesõita ja teha nagu palju radikaalsemaid ägedemaid asju, kui riigis on kokku lepitud. Linnatasand loomulikult ka mingid oma kliimaeesmärgid ja planeeringud ja kuidas nagu kliimat vähem mõjutada. Euroopas väga palju väga lahedeid näiteid. Ettevõtte tasand, et suuremates firmades on oma mingid keskkonnajuhtimissüsteemid, seda vaatavad, et nad oma ökoloogilist jalajälge nagu vähendaks ja oleksid võimalikult keskkonnasõbralikud, on mingid standardid, mingid kokkulepped, et sama valdkonna firmade vahel, et mingi riigi või ma ei tea, globaalsel tasandil läbi mingit oma katusorganisatsioonide või ettevõtlusorganisatsioonide lepitakse kokku, et näiteks ma ei tea, kõik sementitööstused üritavad järgida mingit ühtset lähenemist kliimale või keskkonnale või transportisektori firmad või lennufirmad või kes iganes. Siis meie sugused, kuivõrd selle tänase arutelu on Eesti roheline liikumine püsti pannud, ehk et siis vabaühendused ja keskkonnaorganisatsioonid, Fridays for Future ja kõik nagu muud, et meil on kindlasti mingi oma roll, mingid asjad, mida meie saame teha, üksteist harida, avalikust harida, teha mingid kampaaniaid, teavitust, teha lobitööd, mõjutada valitsusi, linnavalitsusi, rohkem tegema ja mõistlikult käituma. Ja üksikisiku tasand loomulikult me saame kõik ise vaadata igapäevaselt, et läbi oma tarbimise ja oma käitumise võimalikult vähe keskkonda mõjutada ja kliimat seal hulgas. Nüüd võib-olla selline küsimus, et kuidas nagu meie pisikesed mutrikesed üksikisikutena või siis minu pärast keskkonnaorganisatsioonidena üleüldse puutume selle kõrge ja keerulise ÜRO või sellise Euroopa Liidu või sellise globaalse tasandiga, et kuidas meie üldse nagu seda asja saaks nagu mõjutada. Ja ma siin mõtlesin mingite näidete peale, et see ei ole võimatu, loomulikult keeruline saab, et nagu oma on päris palju kogemust ja võib-olla vahest kontakte ja teadmist, aga põhimõtteliselt no, sa ei saa sisse marssida, ma ei tea, mingist ÜRO uksest ja peasekretärilt või kelleltki midagi nõuda või sa ei saa minna sinna novembrist, detsembris kliimaläbirääkimistele ja hakata seal nagu räuskama või noh, sa saad, aga keegi kuulesin. Et mulle endale tundub ja minu kogemus ütleb seda, et kõige lihtsam ja kõige mõjukam tegelikult on
on nagu üritada teha seda, et sinu riigi või sinu valitsuse seisukohad oleksid nagu mõistlikud. Antud näitel siis kliimateemal. Ehk et kui meie keskkonnaminister ja peaminister läheb kuskile sellistele läbirääkimistele, et see tekst, mis tema jaoks ette valmistatakse ametnike poolt riigis või mingid need jutupunktid või see, millega Eesti on nõus ja millega ta ei ole nõus ja mis ettepanekutega Eesti välja tuleb, et see oleks nagu mõistlik. Et selle mõjutamine on võimalik, see ei ole jällegi lihtne, aga me oleme keskkonnaorganisatsioonidega seda aasta kümneid teinud ja praktiseerinud ja küll me juba teame, kuidas kuhugi oma ettepanekutega jõuda, kas seda arvestatakse või mitte, see on nagu teine teema. Aga põhimõtteliselt see on nagu selles mõttes kõige lihtsam võimalus seda suurt ja kõrget ja keerulist globaalset tasandit mõjutada, kõrvalt seal kõik riigid saavad võrdselt sõna, igal hetkel peaminister või keskkonnaminister või kes iganes see on. Saab püsti tõusta, minna mikrofoni juurde, midagi öelda, mis jällegi, okei, Eesti on väike riik, aga mis võib mingeid protsesse mõjutada läbirääkimistel. Euroopa Liidus on lihtsam, meil on seal üks hääl. Võrdsena selles mõttes tihti debattides kõikide teiste Euroopa Liidu suurte riikidega, et kui seal ikkagi ka väiksed panevad seljad kokku või ütleme progressiivsemad riigid keskkonnama kliimamõttes, siis jällegi saitab nagu mõjutada seda suurt ühisseisukohta. Ja kui juba Euroopa Liit kui blokk on jõudnud mingile ühisseisukohale, siis Euroopa Liit on maailmas väga nähtav, ÜRO-s väga mõjukas jällegi. Läbi selle siis saab mingit järgmist tasandit, kõrgemat tasandit nagu muuta või mõjutada. Et konkreetselt, mis ma hakkasin mõtlema, millega ma ise olen olnud seotud või kokku puutunud, siis me tegime aastatel 2000 ja 2001. Teie jaoks midagi eelajaline aeg, aga et sellised aktsioonid, et Tartu üliõpilaste looduskaitseringi ja Eesti rohelise liikumise koostöös, me käisime kaks korda nendel, nendel globaalsetel kliimaläbirääkimistel. Et jällegi mingi novembrikuu vist oli mõlemal aastal, et me argunnisime terve bussitäie rahvast Eestist. Leidsime kuskilt mingi rahastuse sellele, et see värk on kinni maksta ja sõitsime kõige kohale. Et okei, meid ei lastud siin loomulikult tuppa läbirääkimistele, see on nagu selge, mul oli see luba olemas, aga nende läbirääkimiste raames tegelikult Euroopa suured keskkonnaorganisatsioonid ja võrgustikud tegid meeletuid tänavademonstratsioone. Üdini rahumeelsed, hästi lõbusad, plakatid, värgid, trummid, tuhandeid inimesi üle Euroopa, kes olid tulnud kokku, seda täpselt samamoodi bussidega või millegi iganes, nagu meie sõitsime. Me olime muidugi kõige kaugemalt tulnud, mõtlesin, me olime ka tõeliselt nagu staarid seal mõlemal aastal nendel üritustel, nagu kolm päeva sõitnud sinna bussides rahvast. Ja jällegi, võib mõelda, et see värviline tänavademonstratsioon nagu neid peaministrid või presidente nagu ei mõjuta, aga tegelikult jällegi mingi mõju sellel on, kuna arusaadavalt kõik telekaamerad, mis seal olid ajakirjanikusest armastasid seda, et muidu nad istuvad seal igaval läbirääkimistel, kaks nädalat jutti, siis üldse mitte midagi ei juhtu, mingites hallides pintsakutest staadid käivad ringi, istuvad ümber laua, arutavad midagi nagu meediajad tohutult iga üritusi säkki, on see kamp, mingid noori, värvilisi, muusika, möll käib tänavatel, et see oli loomulikult igas maailma meediakanalis kohe nagu lõbusvärk, mingid tähtsad inimesed tulid mingid allkirja vastu võtma, et mingid inimesi mingil hetkel sellised asjad hakkavad nagu mõjutama, et sa ei saa kunagi öelda, et mingi õige otsus sündis nüüd tänu sinu mingile pisikesele panusele, kui need väiksed asju on hästi palju. Ei ole või teada, aga mingisugune mõju mingil hetkel mingite tähtsate inimeste psühholoogiale on ka sellistel tegevustel. Või nüüd ei leidnud, hakkasin viimasel hetkel otsima, ei leidnud hea pilte, aga näiteks Eestis tegime 2006 ühe demonstratsiooni, kus me saime oma Euroopa sõpradelt lainuks ühe siuks, ütleme, elusuurusest dinosauruse, täispuhutava dinosauruse kuju, ma ei tea, mingi 10 meetrit kõrge, hiigel suur. Ja siis me puhusime selle Tallinna Vabaduse väljakul täis ja meil oli seal üks äge plakat, mida siiamaani kahjuks kasutame. Aegalt tema demonstratsioonidel siis nagu kutsusime üles põlevkivist loobuma ja kliimat hakkama kaitsma Eestis. Ja me andsime, selle üle-euroopaline kampaania, me andsime majandusministeeriumile üle Eesti kliimatapp ja auhinna, kõrvõrd nemad vastutavad kogu põlevkivi ja energeetikasektori eest. Ja
Ja see kampaania käis üle Euroopa, see sama dinosaurus sõitis ringi riigist riiki, siis kohalikud organisatsioonid tegid nagu showd sellega. Ja aga Eesti oli selles mõttes väga erandlik, et praktiselt kuskil üheski teises riigis ei tulnud see kliimatapp ja nii-öelda auhinna võitja selle auhinnale vastu, kuna see, kes tahab nagu avaliku peksu saada. Aga Eestis maailmaministeeriumi mõnetaks asekantsler või keegi tuli nagu rõõmsalt sinna, pidasime kõnesid ja võttis selle negatiivse auhinna vastu. See oli õhtul AK-s, päris lõbus üritus. Reedased kliimastreigid loomulikult. Praegu on siuke raske aeg, et seda näost näkku või tänaval nagu hästi seda teha, aga online ma näen, et töötab nagu väga lahedalt. Ja võib-olla viimane näide siin, mis ma tahaks tuua, ma olengi pikaks lobisema jäänud. Et jällegi, et kuidas mingid väiksed asjad võivad tegelikult suuri otsuseid mõjutada, kui Euroopa Liit hakkas rääkima oma kliimaneutraalsuse eesmärgist aastaks 2050, see oli siis eelmisel aastal millalgi. Siis said kõik riigipead kokku, nagu nad ikka saavad tippkohtumistel peaministrid presidendid. Istusid ümber laua, selleki möödunud suve alguses. Ja pandi see kliimaneutraalsuse teema lauale ja Eesti hääletas vastu. Ratas ütles, et tema on sellel vastu. Seal oli Eesti, Poola ja Ungar äkki või. Eesti, Poola kindlasti. Kolm liikmes, kõik olid nõus tegema kliima heaks rohkem. Nüüd kliimaneutraalsus, tulevane eesmärk, teeme ära, see on kõigele kasulik, mõistlik, inimesed pooldaksid. Ratas hääletas vastu. Ja sellest tuli õnneks paras skandaal Eestis, et ta võib-olla loodis, et keegi pand tähele, kes ikka teab, kuidas nad presidendid selle hääletavad või peaministrid. Aga sellest tuli paras skandaal, eks mis aitasime ka kaasa, loppisime nagu hagu tulle. Et sellest tuli meedias korralik skandaal, sellest oli hästi palju juttu. Sotsiaalmeedias, ajalehtedes siin seal. Ja valitsus sattus nagu surve alla ja oli aru saada, et rahvusvaheliselt Eesti ei olnud sattunud nagu väga, väga heasse seltskonda. Et see, kuidas Poola täna nagu Euroopa Liidus oma asju ajab, Poola taust on see, et seal on tohutult palju siiamaani hästi saastavaid söe elektrijaamu, kliimajalajälg on meeletu ja hästi konservatiivne valitsus, et see ei ole riik, kellega Eesti tahaks minna kahekesi kogu ülejäänud Euroopa Liidu ennast progressiivse poole vastu, Saksamaa, Prantsusmaa, Holland, Põhjamaad, et Ratas nägi, et ta nagu, et ta ei ole nagu heas seltskonnas. Ja lõpuks, mis juhtus, kui tuldi selle hääletuse juurde paar kuud hiljem tagasi, siis Eesti tuli nii-öelda Poola paadist ära nagu mõistlike liikmesriikide poole peale. Nüüd, miks see muutus toimus, me keegi ei tea. Et seal on hästi palju mõjureid, nii-öelda meie või meiesuguste löödud lärm ja selline avalik hukkamine meedias oli üks nagu hästi paljudest asjadest. Neid mõjureid oli kindlasti veel. Kindlasti oli mingid mõjukaid, ma ei tea, kliimateadlasi, mingid nõunike, võib-olla mõned erakonnad, kindlasti hakkasid Macronid ja teised nagu Ratasele helistava pinda käima, et kuidas ta nagu siis, et noh, teeme selle kuidagi ikka kära, et mõtleme mingi skeemi siin, et olete nagu vales seltskonnas või Merkel või kes iganes, et niimoodi see poliitika käib, et mis lõpuks see nagu tipping point või nagu lõplik põhjus oli, keegi ei tea, aga jällegi see on kindlasti kombinatsioon erinevatest teguritest, miks Eesti nagu sellest blokeerimisest, sest lollist seisukohast nagu õnneks taganes. Ja siin ongi see koht, mis ma tahtsin öelda, et kuidas nagu meiesugused saavad mingid globaalsed protsessi mõjutada, et tagantjärgi ei ole võimalik öelda, et mis see meie roll täpselt, mis see meiesuguste mõju oli, aga ta on kindlasti olemas. Et me ei näe seda kahjuks ja me ei saa seda kunagi teadma, kui Ratas just kunagi võib-olla pensionärina kuskil memoaarides sellest ei juhtu kirjutamaks, päris huvitav muidugi, et miks ta lõpuks niimoodi otsustas. Aga ma arvan, et see on piisav põhjus, et see võimalus on olemas, et proovida niimoodi oma riigi valitsust ja oma riigi poliitikaid mõjutada.
Et see võib-olla pole kõige tähtsam näide maailmas, see konkreetne kliimaneutraalsuse hääletus seal Brüsselis, aga lihtsalt üks selline, mis võib-olla illustreerib päris hästi seda, kuidas sellised globaalsed keskkonna ja mingid muud otsused sünnivad ja mis meiesuguste võimalik mõju sellele on. Okei, nüüd hästi kiiresti näitan, see ei ole nüüd nagu konkreetselt kliimateemadel, aga lihtsalt natuke taustaks, et maailmas on hästi palju erinevaid keskkonnakaitselisi kokkuleppeid, igasugustel teemadel, õhukaitse, veekaitse, kliima, mullastik, kõrbestumine, metsad, mis iganes, liigirikkuse kaitse. Ja neid rahvusvahelisi leppeid muudkui sõlmitakse, seda mitmepoolseid ehk ÜRO raames, kus on sisuliselt terve maailm ja suur osa maailmast, need vasakul, need multilateral, ja kahepoolseid leppeid, kahe naaberriigi vahel, ma ei tea, Eesti, Vene, piiriveekogude kokkulepe, et me Peipsi järve keskkonda kuidagi koos kaitseme, need on need bilateral, kahepoolsed lepped. Ja nagu te näete, siit graafikult alt üles jooksevad aastat 1940 kuni siis siin on 2010 kõige uuemad andmed. Et siin on nagu näha, et selline keskkonnalepete plahvatus oli 90-ndad, kimsel aastat 90 kuni 2000 ja sinna sisse jääb ka see rahvusvaheline kliimakonventsioon või suur rahvusvaheline kliimaleppe. Aga pärast seda on see värk nagu kokku kuivanud, et uusi leppeid on tulnud nagu väga vähe, selles on see õudselt kurv, et selline rahvusvahelise keskkonna koostöö tippaeg just nagu oli 90-ndad juba väga ammu ja täna neid uusi algatusi ja uusi eesmärke seatakse selles mõttes palju vähem, et selles mõttes on elame kõik keskkonna kaitsetele nagu globaalse keskkonna koostöö mõttes nagu päris keerulisel ajal, et see graafik paneb nagu päris mõtlema, et miks me seal oleme, kus me täna oleme, et see on nagu päris kurv. Nüüd jääb umbes kolm slaidi veel, ma lõpetan, et jällegi nagu juriidilises mõttes, et kus need rahvusvahelised keskkonna lepped peaks asuma, et kõige parem lahendus see, kus ta täna ongi see, et nad asuvad nii-öelda ÜRO-s, ehk et on konkreetne globaalne raamistik, me võime kõik ÜRO-d kritiseerida, et on nagu suur ja võimane ja aeglane ja tihti liiguvad asjad Eesti aeglaselt, aga paremat süsteemi ei ole. Ma ütlesin sellepärast, et ma olen ÜRO-s pikalt töötanud, aga nii lihtsalt on. Ja õnneks Euroopa Liit pooldab seda nagu globaalsed koostööd, aga on palju riike, hetkel kahjuks näiteks Donald Trumpi tõttu USA, kes ei armasta ÜRO-d, kes ei armasta selliseid suuri avatud protsesse, kus igal riigil on üks hääl, seal üks võiks saavad olla mingi pisike saareriik või Afrika riik või võimas USA, et ikkagi plenaaril on hääletus, igal riigil on üks hääl. Ja see paljudele suurtele ja mõjukatele ei meeldi ja hetkel Trump hästi palju nagu surub seda, et teie, et palju parem oleks ka kliimateemadel ja mujal, et iga riik ise otsustab, mis ta teeb. Et me võtame omale mingid eesmärgid tulevikus, me oleme valmis kasvuhoone kaaside emissioone nii palju vähendama või tegema kliima heaks, et neid või teisi asja, okei, Ameerikas ei luba, aga see peaks olema iga riigi enda otsustada, mitte et meil on mingi globaalne kokkuleppe ja läbirääkimised. Et see oleks kindlasti ülimalt ohtlik keskkonna mõttes, tuleviku mõttes, et kui iga riik ise vaadas, kuidas ta, et kui palju ta viitsib nagu teha. Et kui on selline globaalne suur leppe, millele kõik on alla kirjutanud, siis on sealt jube keeruline pärast nagu taganeda. Et kui sattub mingi tagurlikum või keskkonnavaenulikum valitsus kunagi ühes riigis, et ta ei saa nagu võtta neid samme tagasi. Ta saab sellest leppest välja astuda, aga see on nagu päris suur skandaal. Ja võib-olla viimasena, et mis puudutab kliimateemasid ja need globaalseid läbirääkimisi, siis on selline suur eetiline küsimus olete endale läbirääkimistel ja ka sisuliselt on see, et see ülemine pilt näitab, kes, no siin on tehtud riikide suurused nagu erinevaks, et kes on nagu kliimamuutuste põhjustajad. Et mida suuremaks see riik siin kaardil on tõmmatud, seda suurem süüda need on. Et noh, näha Ameerika, Hiina, India ja Euroopa riigid nagu noh, palju suuremad, kui nad tegelikult ühel gloobusel või kaardil peaks olema. Need on need suured saastad, aga vaadake siin vaid Lõuna-Ameerikat või Aafrikat peaks olema. Loomulikult ka sealt läheb kasvuhoone kaasi õhku, aga ikkagi nagu võrreldes meie rikaste riikidega on nad ikka nagu vähe halba teinud. Ja salumine pilt on see, kes nagu esimesena või kõige rohkem hakkab kliimamuutustel kannatama või juba kannatama. Et siin on Põhja-Ameerikana ja Euroopa, ütleme siin Venemaa või täiesti muretu, et meie hetkel veel nii palju ei kannata, okei, natuke ja hakkame rohkem kannatama, aga nagu tänasel hetkel
need, kes läbi kõrbestumise või mingite teiste keskkonnamuutuste kannatavad, on kõige rohkem Aafrika ja Kagu-Aasia või Lõuna-Aasia. Et see näitab, et see pilt on nagu täiesti tasakaalust väljas, et on ühed, kes on selles nii-öelda süüdi või rohkem süüdi ja teised, kes kannatavad täna. Ja paraku need, kes kannatavad, on vaesemad, nende hääl nii palju ei kõla, et see on alati nendel globaalsetel läbirääkimistel üks väga suur teema, et need vaesemad riigid ütlevad meile, et kuulge, et aga teie olete ju 200 aastat kliimat kütnud, et te olete oma süt põletanud elektrijaamades ja teinud igasugust muud keskkonnavaenulikku asja, et te ei tohi täna tulla meie juurde ütlema ja öelda, et teie ei tohi sama asja teha. Teie ei tohi panna püsti süöelektrijaamu ja teha kõike seda halba, mida te olete juba teinud. Et kus see nagu õiglus on? Te ei tohtsite, meie enam ei tohi. Ja täpselt nii seda sõnastatakse läbirääkust. Nagu väga teravalt sellised eetilised küsimused ja siis meie rikkad riigid siis peaks tegema palju rohkem ja muidugi teeme, et siis kuidas see nagu lahendatakse, on nagu lahendatud siiamaani on see, et me anname vastamatele riikidele raha, et me anname raha, me investeerime, me anname neile mingid uusi moodsed tehnoloogiaid, et nad saaks panna püsti tuulikuid ja päiksepaneele ja teha nagu mõistliku lahendust, mitte korrata seda, mida neid vigu, mida meie oleme nagu tehnoloogiliselt ja ajalooliselt nagu teinud. Aga seda raha pole kunagi piisavalt, seda abi pole kunagi piisavalt ja see on nagu need läbirääkust alati hästi terav teema. Võtan mingid asjad vahele, aga lihtsalt mina kui oleks viimane pilt Euroopast, et okei, kui kliima muutub, selle mõjud loomulikult on maailmas erinevad, et on mingid kohad, mis lähevad soojemaks, on mingid kohad, kus läbi ahedamaks, on mingid kohad, kus tuleb rohkem sademeid, muutuvad niiskemaks, on mingid kohad, mis lähevad kuivemaks, et selles mõjud on igal pool nagu mõnevõrra erinevad. Mis Euroopas tähendab loomulikult, siin on nagu lume näide ja ma arvan, meile põhjamaalastel on see nagu väga, väga terav, see näide on küll Alpidest, aga mina paadunud lumelaua fännina, et siin on siis nagu lume olemasolu tõenäosus tänases olukorras, on see kõige vasakpoolne tulp, ehk et ikkagi seal kuskil 80-90% on tõenäosus, et talvel ikkagi tuleb normaalne lumi maha ja saab nagu mäest allalaste. Ja kui globaalne keskmine temperatuur tõuseb, siis kas 1 graad, 2 graadi või 4 graadi, et see tõenäosus väheneb nagu päris drastiliselt, et Alpides lumi olemas on, et inimesed nagu mäest allasevad lasta. Et nagu päris karm ja tegelikult seda on otsavid juba Alpides näha ka, et paneb päris mõtlema. Ja mis kõik, et lõpuks jätsin see kolm linki, et esimene on Eesti roheline liikumine. Meie koduleht, kus on ka mingid kasulike materjale, see teine kliimamuutused.ee on üks koduleht, mida me peame kolme organisatsiooni peale koos, ehk et me oleme koondanud oma nagu paremad materjalid teadmised sinna, et võid minna vaatama. Ja minu enda kodulehel või enda blogis on ka üks alajaotus, kus ma olen kirjutanud mingid asju energiast ja kliimast. Kliimane oli tuumajaama teemal vist, mis oli ka otsapidi kliimaga seotud. Nii, et sellega ma sain oma sissejuhatuse, mis venis küll natuke pikemas kui plaanitud tehtud, et ma ei tea, Henri, ma annan sulle sõna tagasi, sa tead, kuidas edasi käituda. Jah, suusakuulantidega tuleb kahe meelde üks uurimus Eestist, et viimase 50 aastaga meil on Eestis ka lume pinn või lumepäevade arvukus märkimisväärselt vähenenud. 50 aastaga keskmine, seal oli vist 33 päeva on vähem olnud, mis võibolla selle talvega sai väga hästi meeldlikustatud. Aga edasi minnes. Oleme jõudnud arutelu juurde. Üldjuhul me oleme sellesi Tärni ja Tärn Plusiga chatti kirjutanud, kui tahame sõna saada. Täna meil on nagu võrdlemisi vähe osalejaid, et kui keegi soovib, võib kohe enda hääletud maha võtta, küsida, kommenteerida, mõtteid jagada, vastu vaielda võibolla. Kõik on tere tulnud. Ja kui tunnete, et ei soovi häälega küsida või ennast ilmutada, siis on täiesti okei ka vestlus chatti kirjutada, küsimus või mõte ja mina loen siis selle teie eest ette. Aega on meil siin umbes poole kaheni.
Ootame natuke, võib-olla tuleb mõtteid. Ma arvan, et pigem öelge laivis, siis mõttes, et seda chati kasti on keeruline vaadata, et kui tahab kommenteerida või küsida või mingid konkreetsemad teemad sellest, mis ma rääkisin nagu täpsemalt pajatada, siis laske käia. Kas teil on mind kuulda praegu? Ja siin on kuulda. Tere, aitäh, Peep. Toreda huvitava ettekande eest. Ma magasin kahjuks eile selle arutelu õhtu maha, aga mul tuli täna hommikul õnneks meelde. Tahtsin küsida, ma sinatan nüüd, ma kuidagi saksamal harjudus pole alati olen ettevaatlik, kas ma pean teietama või sinatama. Tahtsin küsida selle kohta, et sa mainisid näiteks need Bonni, need busse, mis Eestis Bonni sõitsid ja need demonstratsioonid seal koha peal. Et, ma ise olen ka sellistele asjadele osalenud, aga mul on pidevalt selline tunne, et see on selline asi, mida noored, just eriti noored inimesed, kel võibolla veel perekond ei ole, kes on ülikoolis, nii et nemad ju, nagu neil on võimselt resursse, kapatsiteete ja aega seda paar aastat järjest teha, aga siis tekib selline, ja siis jõuab kohale selline kainestumise periood, kus nad mõtlevad, et okei, kuna me ju ei näe, kas sellel demonstratsioonil on otsane mõju näiteks ratase otsusele või mis iganes on ja või kuna politsei lase meid läbi või kuna meilt võetakse dokumentid ära ja meid ähvardatakse teatud karistustega, et siis esiteks need resursid jäävad üha rohkem vajaka ja ka motivatsioon saab otsa, et see on selline selline burnout effekt pidevalt, et mis sa arvad oma kogemuse kaudu, kuidas võibolla sellest probleemist jagus arv või kuidas seda vältida või kuidas seda sest see on ju selline maraton isene, sest see ei ole sprint, on ju. Et kuidas sellega toime tulla? Ja mis on võibolla kõige rohkem motivatsiooni annud? Ma arvan, et positiivsed näiteid ja narratiiv on tohutult vaja just keskkonna liikumistel, aga mis on sinu kogemuse põhjal nagu võibolla see kõige ja kasutoovam efekt on maratoni jooksjatele nii-öelda? Tänuks. Ei, mõdugi ütlen kõik sina, see on täiesti normaalne. Ühelt poolt, kui ma mõtlen nagu tagasi sellele, et kui me seal Haagis ja Bonnis käisime, on Eestis tegelikult on käidud nagu ka hiljem nendel mingitel kliimaläbirääkimistel samamoodi nagu, kuna nende suurte ametlike läbirääkimiste kõrval alati on ka mingid koolitus ja seminaare ja tehakse mingid huvitavad harivaid asju ka. Et kui ma olen vahest mõelnud tagasi sellele, et kes me tolle hetkel kaasas olid, et loomulikult tolle hetkel tudengid nagu, Et sealt on tulnud professoreid ja igasugud nagu huvitavaid tegelesi, kes täna nagu mingid asju mõjutavad ja see kogemus kindlasti jääb eluks ajaks nendega. Et ma arvan, see on nagu tohutult inspireeriv, et sa näed seal, et sa ei ole oma võibolla natuke veidrate mõtetega üksi, et sa näed üle Euroopa, tulebki kokku nagu tuhandeid inimesi, silmad säravad ja arutatakse ja mõeldakse, et mis on halvasti, mida võiks teistmoodi teha ja mida kuskil juba on hästi tehtud ja mis see meie ühine tulevik võiks nagu olla ja kuidas see võiks välja näha, et see on nagu tohutult inspireeriv. Et muidu ongi minu oma igapäevases töös samamoodi ja ma arvan, see on meil kõigil nagu väga tuttav, et palju lihtsam oleks olla ehitaja või kingsepp, et sa teed oma tööd ja sa näed kohe nagu tulemust, et kui sa üritad mingit poliitikat muuta, eriti kui see on globaalne asi, siis sa ei näegi oma töö tulemust ja see on kohutavalt frustreeriv, et ma ise tunnen ka pidevalt, et see lihtsalt nagu taot pead vastu seina, et tekib kusiga nagu lootusetuse tunne, et aga jällegi ma näen kasvõi Eestis seda dünaamikat, et kui ma hakkasime, ma ei tea, 20 aastast kliimast rääkima, ministeeriumis naerdi nagu meie üle, sõna otseses mõttes enam vähem, et ma vaatan, mis täna situatsioon on, jällegi ma ei tea, kui palju sellel meie ajaloolisel nagu tegevusel nagu mõju on, see mõju pigem oli Greta ja mingid muud asjad, mis on juhtunud, aga täna keegi enam ei julge kliimateemat naeruvääristada Eestis ja see oli juba päris suur muutus, et see võib tunduda väike asja, see võib tunduda normaalne, kõik räägivad kliimast, et peaminister kasutab oma mingites või president oma kõnedes sõna kliima, mis oleks olnud 10 aastast nagu tähisti mõeldamatu Eesti Vabariigis kahjuks. Et see on juba nagu muutus ja see on mingisugune märk, mis annab nagu mulle ka nagu päris palju sükkest lootust.
et olles nagu teinud nürilt, üritan seda sõnumit nagu levitada, et mingil hetkel ikkagi see on mingi tipping point ja mingi asi nagu muutub ja murdub ja sellest teemast ei ole enam pääsu, sellest nagu peab rääkima. Et jah, see on jube frustreeriv, et ma ei oskagi midagi mõistlikus küsimusele vastata, et see ongi personaalsel tasandil ka nagu keeruline. Ma tuleb praegu meelde, me Eesti rohelise liikumise sees oleme arutanud just võimaliku tulevast projekti. Hetkel täpselt, et ja kuidas seda nagu konstrueerida või teha, aga vaadata, kliimamuutused tekitavad inimeste stressi. Et see on nagu ilm selge, mitte see, et nad näeks neid tulemusi. No, see on nagu teine pool, et kui sa elad Aafrikas ja sinu viljakas põllumaa kõrbestub, et see on nagu füüsiline ja no, see stress on arusaadav. Aga ka meil, kes me elame rikastes riikides ja linnakeskkonnas ja kes me tegel seda muutust võibolla ei näe, no, sellel talvel võibolla Eestis me hakkasime sellest aru saama, kui talve ei olnud. Aga inimestele noortele, et ma näen seda kliimastressi, nagu, et see teema läheb neile korda ja see tekitab ärevust tuleviku suhtes. Ja me oleme mõelnud, et kuidas teha mingi projekt, et kuidas aidata selle stressiga nagu toime tulla. Et jällegi Eesti mõistes ka, ma arvan, täiesti uus teema, millega me pole kunagi varem kokku puutunud. Ja ma loodan, et me suudame mingisuguse skeemi välja mõelda, et kuidas selle teemaga tegelema hakata, panuseks oli jube põnev. Kas tohib küsida, Henri? Jaa, absoluutselt. Jaa, teile tervist. Aitäh selle mõtete kõige eest, et Peep, pakka kohe sinata. Et sa tõid välja, et jube kahju on, et nende rahvusvaheliste lepingute määr on pärast 90-ndaid drastiliselt langenud või ei ole uusi tekkinud. Kas seal ei ole pigem see, et need on nii kõike hõlmavad ja need oli ka arvuliselt jube palju seal on ju? Et lepingu sõlmime on üks asi, millest see kindlasti läheb palju aega ja energiat ja noh, rahvusvahelisel tasandil kohutavalt keeruline protsess on ja üks ja aga et nende elluviimine on ju hoopis teine tasand, et äkki me ju näeme ka, et elluviimisega on kohutavaid raskusi, et mina mulle lihtsalt kuulajana ei tundunud see võibolla, et see on nii suur traagika, vaid pigem see, et noh, et nüüd võiks neid ellu ka viia. Aitäh. Ja selle mõttes on see õigus, et küha. Et see, kui nagu uusi leppeid tuleb peale vähem, ei tähenda, et vanad oleksid ära kadunud. Et kõik, mis on juba sõlmitud, need kestavad edasi. Et selles mõttes nende täitmine ja nende raames tegutsemine loomulikult läheb nagu edasi. Et selles mõttes ei ole nagu otseselt midagi hullu juhtunud. Et võibolla ongi, et mingiks hetkeks oliki kõik nagu tähtsad teemad kaetud mingi konventsiooni või suure rahvusvahelise leppega, et noh, kindlasti päris nii lihtne ei ole, ikkagi nagu, et mingil hetkel me katsime kõik ära ja hakkasime nendega nagu edasi tegutsema, et neid eesmärke saavutada. Et paraku see nagu päris nii lihtne ei ole, et ma vaatan nagu Euroopa Liidu keskkonnapoliitikat või mis Euroopa Liidus sees toimub. Ühel poolt on nagu, noh, tuleb uusi asja, see sama kliimaneutraalsuse ambitsioon või mingid muid sellised asja, mis on nagu positiivsed arengud. Aga mida ma tegelikult näen viimasel 10 aastal või isegi natuke rohkem on see, et seda tohutud survet mingid olemasolevaid keskkonnadirektiive või leppeid hakata lahjendama. Et jällegi Euroopa Liidus samamoodi see suure hurraa aeg sai nagu mööda seal 90-ndatel või natuke hiljem. 95 liitusid näiteks Soome ja Rootsi Euroopa Liiduga tõid nagu hästi palju sellist positiivset ja progressiivset keskkonnamõtlemist sinna sisse. Et täna ma vaatan, kui Euroopa Komisjon regulaarselt nagu avab liikmesriikidele läbirääkimiseks mingid olemasolevad direktiivid, hetkel näiteks veeraamdirektiivid, siis on hästi palju sellist ohkimist, et selle nende eesmärkide saavutamine meie riigi jaoks nii kallis, me pitsitama oma ära ettevõtteid, ja majandust ja võibolla see ikkagi oleks mõistlik ja millal iganes tehakse mingi eksisteeriv dokument lahti, see on nagu tohutu surve, loomulikult seal on tööstuse lobi ja igast muud asjad taga, aga on väga palju liikmesriike, kes ütlevad, et tõesti me vist pingutasime 90-ndatel üle oma keskkonnaeesmärkidega, et saaks nüüd natuke realistlikumaks need asjad, et seda trendi ma kahjuks näen Euroopa Liidus, et hetkel samamoodi selle veeraamdirektiivi näitel, et
et see on hetkel nagu avatud või käib arutelu, kas avada või mitte. Ja see on nagu ilmselgelt näha, et kui see avatakse uuteks läbirääkimisteks, siis ta muutub pigem lahjemaks kui nagu rangemaks. Me siin ka ilja, kui saatsime ministeeriumile ühe suure ühispöördumise sel teemal, et Eesti võiks olla nende riikide poole peal, kes ütlevad, et ärme torgime seda veeraamdirektiivi, et ta muidu läheb lahjemaks ja meie veekvaliteet läheb kehemaks. Jaa. Marilinil on küsimus. Soovid hääles küsida, nagu ma aru saan? Jaa, tere. Minu küsimus on just selle lobitöö osas, et natukene nagu tundub, et siuke tööstuse lobi on hästi suureks, ole nii valitsuse juures kui Euroopa tasandil. Ja Eestis minule on jäänud vähemalt mulje, et siuke keskkonnaorganisatsioonide nagu otsene lobitöö siuke mingisuguste inimeste juures, kellel on võimu või mingisuguste erakondade või valitsusgruppide juures on nagu üsna nagu vähene, aga samas ma tean, et Brüsselis kasutatakse seda üsna palju, et mis sinu arvamus on, et kas see on midagi, mille suunas me võiks liikuda ka Eesti keskkonna organisatsioonidena? Kindlasti võiks muidugi. Ja ühelt poolt lobi on selline tegevus, mida me reeglina ei näe. Et kes kellele mida räägib või milliseid, ma ei tea, muudatusettepanekuid kuskile arengukavadesse või seadustesse tehakse, et hästi palju seda tegevust on nagu varjatud. Et Euroopa Liidus ja näiteks Ameerikas, kus on nagu lobitegemise registrid ja mingi selline suhteliselt paremini fikseeritud skeem, et oleks näha, kes kuidas mingit dokumenti mõjutas ja kui suuri summasid ta nagu lobitegevuses kasutas, et seal on nagu seda selles mõttes uuritud ka keskkonnaorganisatsioonide poole pealt, et jah, meid on vähe, võrreldes selle suure nende tööstuslobiga, meid on vähe ja meie ressursid on loomulikult nagu seal suurusjärkude võrra väiksemad ja meie võimekus selles mõttes, aga samas me kindlasti mõjutame rohkem, kui meie see väiksus annaks põhjust eeldada. Et ilmselt ongi, et kuna meil on ressursse nii palju vähem, siis me lihtsalt teeme mingeid asju natuke nutikamalt ja palju efektiivsemalt. Kui sa oled mingi suur, ma ei tea, Saksa autotööstus, siis sa lähedki mingi kalli lobikontori juurde, maksad meile miljoneid mingit asjad eest, et käivad Brüsselis sinu eest mingit asju lobistama. Ja sul ongi lihtne, sul on nii palju pakti, et sa saadki niimoodi käituda. Et meie sugused kindlasti on palju efektiivsemad selles mõttes ja selle sama Brüsseli näitel, et ka Eesti nagu suuremad keskkonnaorganisatsioonid kuuluvad igasugustesse Euroopa keskkonnaorganisatsioonide võrgustikesse, kõigil on Brüsselis ka oma nii-öelda kontorid ja kes käivad nii-öelda meie nimel ja aegalt me ütleme seal ka sõna sekka, käivad nagu Euroopa mingid asju mõjutamas. Et Eestis meil on ühelt poolt on selles mõttes juba hea situatsioon, et meie riik on nii väike, et me ja kuidagi meie suhtlemistiil on selline, et tegelikult need otsustajad on väga lihtsasti kättesaadavad. Et tegelikult sisuliselt Eestis iga inimene on kahe telefonikõne kaugusel, see on otseses mõttes. Et kui ma tahaks teada presidendi mobiilinumbrit või ratasoa, ma arvan, et peaks mul 10 minuti pärast olemas. Sest ma tean kedagi, kes teab kedagi. Et selles mõttes Eesti on kindlasti unikaalne koht ka Euroopa Liidus natuke, et kui me tahaks, et oleks ressurssi ja selline selge strateegia, me kindlasti jõuaksime vajalike inimestele suhteliselt lihtsalt, et ma ise mäletan, me oleme küll mõnda aega tagasi eelmiste peaministritega, aga on mitte kohtumist, kus Eesti keskkonnaorganisatsioonid saavad kokku ja lepivad kokku, saavad peaministri kabinetis kokku. Meil on mingid piisavalt teravad teemad, et me tahame seda kõige kõrgemal tasandil arutada ja see on nagu võimalik. Et kui ma räägin seda mingitele oma, ma ei tea, prantsuse või inglise või itaalias õppadele, nad nagu kukuvad pikali. Et nende riigis oleks see nagu absoluutselt mõeldamatu. Et sa võid heal juhul näha presidenti kuskil suures saalis kõnet pidama 100 meetri kauguselt. Et meil on selles mõttes nagu väga hea situatsioon, kui me tahaks seda nagu rohkem kasutada. Et selles mõttes me startipositsioon on hea. Kas me teeme seda piisavalt? Kindlasti ei tee. Et ma olen varm mõnes mõttes naiivsed. Me ei või kõlam natuke halvasti, aga
aga me osaleme hästi palju igastus riiklikas ekspertgruppides, kuskil pannakse mingit uut, ma ei tea, energia arengukava kokku, transpordi, keskkonna arengukava, strateegia, et meid alati kaasatakse sinna. Me paneme päris palju energiat sinna, et me aitame seda teksti nagu kohendada ja neid eesmärke paremini sõnastada ja seada ja vaadata, et mingid kõige hullemad plaanid nagu läbi läheks. Et selles mõttes mingi minimaalse sellise valdakoera rolli, ma arvan, me täidame Eesti keskkonnaühendustega ära. Mulle loomulikult meeldis, kui me teeksime rohkem, aga siin on jällegi nagu selline väga tobe nagu aga, mis meid nagu tagasi hoiab, on see, et paraku meie organisatsioonid on see siis ERL või ELF või kes iganes teine, et selleks, et inimesi palgal hoida, peame vorpima rahastajatele mingid projektitaotlusi. Ja tihti see, mida sinna projekti saab kirjutada, on mingid hästi praktilised tegevused. Me teeme mingi seminari, me teeme mingi trükkise, me teeme, ma ei tea, midagi hästi, hästi praktilist ja käega katsutavad. Et me oleme loomulikult proovinud, aga see on nagu jube keeruline, kui mitte öelda võimatu kirjutada kuskile taotlusse sisse, et me tahaks mõjutada riigipoliitikat selles valdkonnas. No need üksikud näiteid on hetkel kliimateemal, natuke meil on mingid võimalusi sellist tegevust nagu rahastada, aga see on nagu jube keeruline, et siis kõik meist, kes tegelevad mingi hästi praktilise projektiga, selle töö kõrvalt või lisaks nagu osalevad mingites riiklikes projektides ja üritavad nagu riigipoliitikat natuke mõjutada või lobi teha, aga see on jube keeruline, et ma nagu, oleks super äge, kui meil oleks näiteks kasvimaid ja 5 inimest, ma unistin siin 10, kes saaks põhikohaga tegeleda sellega, et õiglast üleminekut toetada või aitaks põlevkivi asja kinni panna või sinna mingid alternatiive välja pakkuda, et nagu, kes hommikust õhtuni selle teemaga tegelekski kasvõi 5 inimest täiskohaga, et see pole nagu üldse nagu ka Eesti mastaabis palju nagu tahetud, aga need 5 inimest kahjuks ei ole või veel parem 10 või 20. Et see oleks jube äge, aga see on jah, kahjuks metsa keeruline. Sa arvan, et meil teatud eelised on olemas Eestis keskkonnaorganisatsioonidena. Ise küsimus on, kuidas need rakendada, kuidas need inimesed leida. Lilil on küsimus. No selline tunne, et mina esitan pidava küsimuse, et ma ei taha seda aega endale võtta, aga kuni konkurents ei ole, siis ma käitun niimoodi. Kuna sa just mainisid täpselt samamoodi, ma just tahtsin vahepeal seda kommenteerida, et sa ju ise ka lõpus ütlesid, et hästi paljud keskkonna aktivistid või teadurid või mis iganes gruppinud siis kuuluvad tihti mõlemasse või mitmetes erinevatesse kategooriatesse, et nad just lisatööna või lisaaktivismina tegelevad selle teemaga. Et ma arvan, et see on hästi oluline punkt, et asi ole ainult selles, et keskkonna liikumine on efektiivsem ja selle tõttu saavutab proportsionaalselt, nagu ebaproportsionaalselt suurema eesmärgi. Või ma arvan, et nad teevad ka nii paljud rohkem oma vabast ajast või ohvetud oma aega perekonnaga või puhkusaega või mis iganes sellele. Et ma arvan, et see on hästi oluline punkt ja ma arvan, et logiliselt see on siis seotud ka sellega, et kui rahastust ei ole või rahastuse saab ainult siis, kui erinevate projektidega näitad kätte mingi pragmaatilise projekti, mis sobib ka kliimatapjale majandusministeriumile, et siis on keeruline põlevkivi arenguga või kritiseerida selle sama projekti rahastusega. Ma tahtsin küsida tegelikult sellise küsimuse veel, et ma täpselt ei tea neid detaile, aga ma tean, et osooni agu puhul see need rahvusvahelised seadusandused toimisid palju paremini, kuna äldakse, et see kliima soojenemine on nii palju abstraksem, kuna ajaliselt, ruumiliselt põhjuse tekitaja ja selle väljundi omavaheline seos on nii palju abstraksem või raskemini hoomatavam, et siis kliimasoojenemist puudutav poliitika on nagu hästi palju raskem, et seda teostada või et nii kokkuleppeid saavutada või inimesi või rahvast või ministeriumi kaasa võtta sellega. Et see oli nagu osooni augu puhul palju konkreetsem ja palju edukam selles. Kas sa seda oskad äkki kommenteerida? Kuidas äkki sellest õppust võtta? Jah, see osooni aukude teemaga võitlemine või selle probleemi lahendamine või vähemasti leevendamine on tõesti nagu üks paremaid keskkonnapoliitika näiteid. Teema on siis see, et tänu sellele, et eelkõige nagu mingitest
külmkappidest ja külmutusseadmetes me kasutasime mingid freoone ja kloriide, mis atmosfääri jõudes eriti mõlema pooluse koha pealt hakkasid osoonikihti hõrendama maa atmosfääris ja see kiirgus, mis tänu sellele rohkem nagu läbi tuleb, on, ei ole kõige tervislikum, et see hakkab põhjustama nahavähki ja mingid võitsiksid asju. Oli rahvusvaheline kokkulepe, kus öeldi, et me vahetame need külmutusseadmetes kasutatavad nii-öelda kahjulikud ained välja, sest on olemas teised alternatiivid. Ja noh, neid sektoreid oli veel, kuda see puudutas. Ja see tehti ära ja sellel oligi positiivne mõju. Õmmatsele väga hea näide. Ma arvan, et üks põhjus, mis miks see läks läbi ja miks on väga palju teistmoodi kliimateemadel kahjuks, on see, et nende osooniaukude teema oli samamoodi põhjustatud rikaste riikide poolt, aga ta mõjutas rikkaid riike endid. Ja ma arvan, et siin ongi nagu ülisuur vahe, et kuna kahe pooluse lähemal on, eks ole, Austraalia, Uus-Meremaa, Kanada, kõik nagu väga rikkad riigid, siis seal tekis ühiskondlik surve oma valitsusele, et me ise hakkame oma inimesi tapma tänu sellele, milliseid kemikaale see külmutussektor või tööstus kasutab, tekis ühiskondlik surve ja see oli poliitikutele kohe nagu näha, et kliimanäitel on see kahjuks niimoodi, et meie rikastas riikides tekitame probleemi, oleme selle juba tekitanud, aga me hetkel veel nagu nii palju selle all ei kannata, et see kannatamine on Aafrikas ja kuskil mujal, et seda on palju lihtsam ignoreerida kahjuks kliimanäitel. Et selles mõttes on, et kaks osoon ja kliima nagu erinevad, et põhjustaja on küll sama, aga esimesena kannatavad nagu teised riigid või teised gruppid ja see kahjuks on, ma arvan, kui nagu hästi palju lihtsustada, see põhjus, miks osooniaukudega tehti asi suhteliselt lihtsalt ja kiiresti. Ja loomulikult kliimateemal on see, et see on palju kompleksem, see puudutab palju rohkem meie igapäevast käitumist, transport, energiat, maakasutust, põllumajandust. See mõttes keerumisem ka kindlasti. Ja kui me siia tunneme ja näeme, et valus hakkab, siis hakkavad teod võib-olla kiiremini tulema riikidel. Meil on selline 15 minutit aega enne lõpetamist. Praegu on parim aeg küsimusi küsida. Lilian, muidugi, kui sa enne mainisid, et teiste küsimusi ära ei võtta, siis absoluutselt mitte. Praegu aeg ongi just neile, kes vesteldada ja arutada soovivad. Kui ei soovi, siis ei soovi. Samas õnneks me ei ole koolis, et me ei pea lõpetama täpselt kõigel ajal, et kui jutse potsa, siis on kõige hetk telekas kinni. Keeletab öelda midagi. Oled hääletu peal veel? Just. Ja ma küsin teiste küsimuse ka, et siis ei ole Lilian ainukene seal. Võigemini niisugune mõttekäik. Et kui Eestis on nii kerge midagi algatada, noh, presidendi peaministriga kontakti saada, me oleme pisik riik, me saame ise ära teha, keskkonnaorganisatsioonid on tublid, teevad ka palju ära, kõik ikkagi meil või liigu on ju kliima- ja keskkonnateemadel eriti midagi, et valitsus on võrdlemisi tagasi hoidlik või ka pessimistlik ja ikka teeb seda ülitehast. Et kuidas me peaksime... Teeb, kas sul on häid nõu andeid, et mida teha? Ma ise tunnetan praegu, et see eri olukord, mida on räägitud kliimakontekstis ja mida mitmed riigid on siis välja kuulutanud, et see ongi ju selles mõttes ka kliima eri olukord. Me tarbime vähem, tossutame vähem, sõidame vähem autodega ringi, oleme palju lokaalsemad ka seda. Et kuidas me peaksime, kas mingi, ma ei tea, kommunikatsioonikampaania või mingid meemid või mingid manifestid, mida me peaksime tegema, et see nomineerida seda, et hoiame seda stiili, et see ongi keskkonnale hea. Oleks mul see hõbe kuul, et ühelt poolt... Ja just, et see tänane kriis nagu näitab seda, et me tegelikult saame natuke vähem aga läbi. Et see ei puuduta loomulikult sotsiaalset kontakti ja mingit sellist asja. Ma arvan, me kõik tunneme karjuvat puudust
oma mingitest lähedastest ja sõpradest ja kogu nagu sellest asjast, aga ma arvan, et mingid asjad juhtuvad suhteliselt automaatselt, mis on positiivsed. Et täpselt nagu siis, kui seal Võrus oli elektertükk aega ära, millal iganes oli eelmine aasta, siis see pani nagu mingid inimesed ja mingid asutused, mingid asju natuke teistmoodi planeerima ja ümber mõtlema. Ma arvan, et tänane kriis samamoodi, et meil jõuab nagu see kohale, et me peame nagu koha peal ise suutma ennast natuke paremini varustada, elimest puudutab toidutootmist. Et ma arvan, et see nagu selline globaalne hullus, no okei, banaani me peame kuskilt vedama ja appelsin ja veel mingid asju. Aga ma arvan, et see selline globaliseerumise hullus saab selles mõttes õnneks läbi, et kui ongi mingid sellised üliefektiivsed toiduahelad, enam on selline otseses mõttes, kus ka Euroopa Liidu sees kartuleid korjatakse ühes riigis, nad veetakse rekkadega teise riiki, kus on odav tööjõud, kes kartuleid ära peseb ja koorib, siis nad viiakse rekkadega kolmandasse riiki, kus nad pannakse mingisse moodsasse pakendisse, siis viiakse rekkadega neljandasse, viiendasse, kuuendasse riiki, kus need süüakse. Et ma arvan, et selline asja õnneks, ta ei saa läbi, aga kindlasti jääb nagu väga palju väiksemaks, et me hakkame sööma rohkem kohaliku toitu, mis ei tähenda, et on automaatselt nagu mahe või öko või kuidagi nagu mõistlik, sellega peab ka hästi palju tööd tegema. Aga ikkagi ma arvan, et mingid asjad transport kindlasti väheneb, millel on kindlasti positiivne keskkonnamõju. Võib-olla ka nagu, ma ei tea, elektritootmises ja mingites muudes valdkondades me saame aru, et mida kodule lähemale me suudame ennast varustada, tuulikud, päiksepaneelid ja mingid muud teemad, et ma arvan, et siin toimub mingi muutus automaatselt ilma, et tark riik teeks mingid tarku otsused, aga lihtsalt see hakkab ise loksama kuidagi tagasi natuke mõistlikumasse rööpasse. See on kindlasti positiivne. Kindlasti väga, väga palju halba tuleb tagasi, et see on nagu paratamatu, et me hakkame jälle sama palju tossutama, kui tehased, mis täna on kinni, lähevad uuesti tööle. Et see, kui praegu on need satelliidi pildid, kuidas linnad on puhtad ja esimest korda elus, ma ei tea, New Delhis inimesed näevad sinist taevast ja mingit, et kahjuks see nagu pöördub tagasi kindlasti, et eelmise selle finantskriisi on ka keskkonnakaitse hästi palju analüüsinud selle koha pealt, et tegelikult pärast, et teenida seda nagu finantskaotust tasa tegelikult hakati isegi veel rohkem nagu tossutama või selles mõttes see hullus läks nagu sama tempoga üles, et see väike nõks tuli alla korraks, aga selles mõttes see saastamine ja kliima mõjutamine tegelikult läks edasi, et see ilmselt juhtub. Nüüd õnneks, algus ma kartsin, kui see kriis hakkas, et kui ma vaatan uute Euroopa komissiooni või Ursula von der Leyenit, siis nad tulid pildile selle rohelise leppega ja kliima ja nende keskkonna teemadega ja säkki sadas neile see kriis kaela. Ja mul oli nagu suur hirm, et see roheleppe on juba tegelikult aknast välja lennanud. Aga ma vaatan nagu viimasel nädalal ka nagu tema sõnavõtte ja teiste volinike Euroopa komissioni nagu asju, siis õnneks päris nii ei ole läinud. Et siin pigem on nagu päris huvitav vaadata, kuidas mõned riigid ja Euroopa komission ka hakkavad, võiks seda rohkem, aga nad hakkavad mingid päästepakette siduma ka kliima ja keskkonnateemadega. Et ma tahaks, et see oleks nagu hästi mastaapne. Et me ütlemegi, et kallis lennufirma, et okei, me näeme, et olete pankrotti minemas, aga lepiks nüüd niimoodi kokku, et me päästame teid ära tingimusel, et või Tallink, või on kesiganes, polt, et me tuleme teile appi nendel tingimusel, mis on hästi karmid. Või mõõdukalt või mõistlikult karmid. Et praegu sõlmest on täiesti ideaalne aeg oma majandusi lükata ja seda sama rohelepet või kliimaneutraalsust täita. Et see võimalus on olemas. Ma näen mingeid samme. Euroopas natuke lennufirmasid juba hakatakse pitsitama nende avipakettide raames, mida USA praegu absoluutselt ei tee kahjuks. Et neile lihtsalt loobitakse lennukilt, või neile see olnud lennukilt rahaga. Aga et see võimalus on õhus hetkel, ma ei ole nagu ülioptimistlik, et me seda võimalust ära kasutame, aga õnneks vähemasti seda pole juhtunud, et see rohelepe oleks nagu täiesti prügi lõpetanud, et
oleks võinud minna halvemini. No, keegi muidugi ei tea, mis veel juhtuma hakkab. Aga jah, selline hästi segane jutt. Ja ma lootsin, et sa jõuad selle valitsuse nii välja, et tegelikult need päästmise paketid ja kõik see lisaeelarved, need asjad, et seal saab juba anna selle klausli juurde, see on nii lihtne teha ja seda ei pea ka väga põhjendama, sellepärast, et kliimateema arvati, et nüüd 10 aastaga või kui loeti neid aastat, on ju 11 aastat, 10 aastat jäänud, et me midagi teeksime siin radikaalselt. No, tüks praegu saabki teha, kui meil oleks selline valitsus, aga mida meil seda praegu ei ole, mida me siis saame nagu ise omalt poolt kuidagi survestada. Et üks plaan rohetiigri algatuses on nagu mõelda, et hoopis nagu ettevõtjad panna rääkima, et näete, me oleme tegelikult valmis muudatusteks. No need ettevõtjad, kes siis väga ei kannata praegu või on sellised uuendus- ja tulevikumeelsed, et sellise nagu ettevõtlus seltskonna kaudu hoopis seda sõnumit seada või siis teha mingi roheline manifest ja sinna tohutult allkirja koguda kodanike poolt. Mingid mõtteid on õhus. Aga veel tegutsemist nagu ei ole, et vaatlikus mulle tundub on praegu veel. Olgu, aga nüüd lõpetan. Eestist rääkides, ma arvan, et see õlitehase värk nagu mõnes mõttes sattus ka valitsusel kogemata nagu väga lolli hetke. Tegelikult on seda küpsetanud ju aastad, et nüüd tulla selle plaaniga nagu kriisi alguses välja, natuke siit ka PR. PR Black ka nende poolt, aga see oleks tullud nii, et seda ma selles mõttes nii pole isegi kriisiga ei seoks, aga minu arust see näide, et me teeme Eestis diislikütuse odavamaks, nagu, et tule taevas appi, keskkonna mõttes täiesti vale nagu sõnum, et me soosime nagu saastavamat tegevust nagu läbi mingi maksusoodustus, et täiesti ebavajalik liigutus kahjuks. Et tead, üks asja, millele ma olen mõelnud, et on ka küsitud nagu, et oletame, et riigil ongi hetkel hästi palju raha, et minna kellegi appi või mingid tegevusi või valdkondi nagu toetada, et mis need nagu võiks olla, mis annaks nagu kiiret tulemust. Et ma arvan, üks on kindlasti energiasääst, et läbi KredExi, mis on mingid need abiliinid, millega saab kortermaju soojustada ja läbi selle energiat säästa ja võib-olla kliimat päästa natuke. Et see on käimas õnneks juba aastaid, töötab väga hästi, et see on üks koht, kuhu saaks kohe nagu panna väga palju raha juurde, et rohkem korteri ühistud saaks oma suuri maju nagu korda teha, soojustada. Ja see annaks ühtlasi nagu ehitussektorile tööd, et inimesed ei jääks nii palju töötuks, et selles mõttes ikka win-win. Üks näide, kuhu see kohe nagu pumbata raha juurde ja mis kindlasti tasuks ära igas mõttes, nii nagu majanduse ellu jäämise või nagu kliima mõttes, et just kohti on kindlasti veel, et iluti oli see taastuvenergia ostmise oksjon näiteks, et erinevad seal päiksepaneeli firmad või päiksepargid ja vist tuleb ka tuuleparkidele samasugused asju, et osta neilt nagu mõistliku elektrit, et samoodi sinna saaks panna praegu nagu sisuliselt nagu lõputuid rahasummasid, et osta nagu puhast elektrit, sest ma saan aru, et nagu maaomanik on hästi palju, õnneks on meil nagu riik suhteliselt tühi, kuhu saab neid päikseparke panna näiteks, tuulikutega natuke keerulisem, aga päiksepargiselt panna püsti, sest nagu paari kuuga tehnilises mõttes, et jällegi see on üks koht, kus riik ütleb, et jah, tahame hetkel osta, ma ei tea, 100 miljoni, 500 miljoni eest puhast elektrit. Andke tuld, siin on konkurss, vastame teelt nii palju võimsust nagu kokku. Ma arvan, et näited on veel, ma ei ole nagu selle eriala inimene, aga ma arvan, kui on kindlasti nagu helgeid päid, kes paneks üksed skeemid, nagu üksed ettepanekud on kokku, et see oleks nagu üliäge ja hea hetk üks asja teha. Ja, ideid, kuidas poliitika keskkonnasõralikumalt aktiivseks saaks muutuda, neid on ja nendega saame ka tööd teha. Lilianil on veel üks küsimus, mõte, tähelepanek. Mul on tegelikult isegi kaks. Ma ei kaata kohta tähelepani. Ja ma tahtsin, kõigepealt tahtsin siks liigi kummas ma alustan, natuke siks provokatiivse küsimuse küsida selle kohta, et Peab, kas sa arvad, et eestlased on teatud mõttes, et nad võivad küll ratase suhtes näiteks kriitilised olla ja teatud parteide ja teatud poliitikute suhtes piisavalt kriitilised olla ja seda ka väljendada erinevaid
erinevat moodi. Kas sa arvad, et isenesest, nagu kui ma võrdlen näiteks Saksamaal ja Eestis, nüüd seda nagu poliitilist kultuuri, et see on poliitiline kultuur on hoopis teise haridusega ja minevikuga. Kas sa arvad, et eestlased on teatud määral, ma ei taha nüüd üldistada, ma ei taha neid sahtleid ehitada siin, aga kas sa arvad, et eestlased on teatud mõttes liiga riigilojaalsed, et ma ei pea võibolla selle partei, seda parteid pooldama, aga isenesest mul on natuke muljend, et eestlased, isenest arvad, et riik tahab ikkagi neile head teha ja riik vastutab ja riik orgunnib ja riik muretsab nende pärast. Mul on selline tunne, et siin Saksamaal näiteks on see skeptisism nagu riigi kui institutsiooni vastu, kes kodanike heaolues muretseb tohutult palju suurem, et Eestis tavaliselt mingisugune poliitik saab selle sõimu enda peale, aga riiki isenest usaldatakse tohutult, et tänu sellele siis, mis on ka seotud minu natuke teise küsimusega, näiteks sellised aktivismivormid nagu vägivallatu kodaniku allumatus, mis on tegelikult aasta sadu olnud tegelikult hästi populaarsed, aga nagu, ikkagi alati radikaalsed, aga ka efektiivsed ja väga kuulsed vormid, aktivismivormid ja väga kuulsate inimese autorite ja filosoofide poolt ja selle kohta nii palju kirjutatud, et see on kuidagi Eestis minu arust nüüd ta on nagu teemaks tulnud, aga ta on isenesest tohutu tabu ja minu arust natuke võrreldav selle lojaalsusega just, et me võime küll teatud poliitikud hurjutada selle ülitehase pärast ja kokkulepete pärast või tagasi astumise pärast, aga isenesest me arvame, et riik isenesest ikkagi kuidagi suudab meie heaolu tagada. Jah, ma arvan, et ma olen siin üldiselt nõus, et me võibolla usaldame natuke liiga palju või me ei kontrolli piisavalt ja me ei ole piisavalt nõudlikud. Et võibolla meil ei ole piisavalt näiteid või infot või tarkust, et selle kohta, mida siis nagu nõuda, et see, ma arvan, et siin on vahe ka nagu erinevatel põlvkondadel, et ma arvan, et noh, minu põlvkond, ütleme, vanemad inimesed, kes on näinud nagu igas mõttes väga palju raskemat ja hullemat elu või noh, ma mõtlen enda vanemate peale, kes on näinud sõda ja küüditamist ja viletsust, et ma arvan, et meil on väga palju ja ma saan sellest üli hästi nagu aru, et meil on väga palju neid, kes saavad ka aru, et meie elukvaliteet ongi väga palju parem, et meil nagu ongi hästi läinud, et meil on vedanud ja see, mis meie ümber täna on nagu selles mõttes hea, kui sa võrdled moment, see millega sa võrdled on lihtsalt nagu katastroofiliselt hull, et selles mõttes kindlasti ma arvan, see on üks põhjus, kust on pärit selline nagu, et ärme kõigutame paati, et mitte keegi arvaks, et saab sama hulluks tagasi minna, aga ikkagi nagu see usaldus, ma arvan, on, et näed, et see poliitikute põlvkond, kes meil täna on või suurem osa sellest põlvkonnast on need, kes tõid meile vabaduse ja liigned nagu uued võimalused. Ma arvan, otsapidi see on nagu sellest kinni, et see kindlasti põlvkondadega läbi aja muutub ja ma loodan, et see muutub. Ja samamoodi nagu, kui ma vaatan, see sama kliimateema tekkimine nagu poliitilisse agendasse või diskussiooni ühiskonnas, et kui see varem oli millegi pärast võimata või keeruline, siis täna on tulnud nagu põlvkond, kelle mingid väärtused ongi teistsugused mulle tundub. Et kui ma vaatan kliimanoori ja üldse nagu nii palju vähe, kui ma nagu noorte inimestega suhtlen, et see, mis nende jaoks on tähtis, on minu arust nagu väga palju teistsugune kui see, mis oli minu põlvkonna jaoks tähtis, kui meie olime sama vanad. Et selles mõttes nagu lootust on, et ma näen mingi hoopis teistsugust mõtlemist ja suhtumist ja hoopis kriitilisemat vaadet nagu sündimas ka nagu riigi asjadel, aga jällegi see sünnib nagu nii aeglaselt, et sa jääb nagu nutma, kui sa seda nagu vaatad ja ootad, et midagi nagu võiks rohkem liikuda. Et üks jällegi nagu positiivne areng on see, nii-öelda radikaalsus Eesti mõistes, et keskkonnaliikumise radikaalsus, et me oleme harjunud sellega, et me oleme ka olnud hästi viisakad ja olnud kaasatud ja kommenteerinud arengukavasid, istunud ekspertgruppides ja rääkinud poliitikute ja ametnikega ja hästi viisakalt, hästi konstruktiivselt aidanud
mingid asju paremaks teha ja mingid suuremad lollusid nagu ära hoida. Ma olen hästi viisakad, hästi tolerantsed, hästi soliidse keelekasutusega, kogu see nagu. Et, ja siis, kui keegi ütleb midagi nagu teravamalt, siis see oli ehkki radikaalne, nagu, ma ei tea, mürkrohelised, isegast padurohelised. Et see mõttes on jube lahe, et tekis liikumine Eesti metsa abiks. Et mul on nagu see hetk nii hästi meeles ja see oli midagi nagu täiesti uut. Ja nüüd nagu kliimastreikidega samamoodi, et palju rohkem on keskkonnateemad füüsiliselt tänaval plakatitega, inimestega ja see on nagu väga lahe, et see loomulikult kõik on nagu kaugel tegelikust radikaalsusest, mida nagu maailmas näeme, mida tihti ka keskkonnaliikumised kahjuks peavad kasutama, et mingeid probleeme lahendada või mingid sõnumid üldse nagu ühiskonda tuua. Aga see on jälle, ma arvan, ka nagu poliitilise diskussiooni mõttes nagu hästi positiivne areng viimasel ajal, et inimesed ei karda enam, et tekibki nagu mingid sellised liikumisi öeldaksegi teravalt. Ja noh, ilmselgelt on sellel hetkel ka põhjust teravamalt öelda. Et ma loodan, et ei teki võimalust nagu need erinevaid gruppe üksise vastu välja mängida, et seda me oleme näinud ka ja ma arvan, näeme tulevikus rohkem, et valitsus ütlebki, et te olete need karjujad tänavalt, teiga me ei räägi, siin on mõistlikud keskkonnakaitsed nii-öelda, et teiga me räägime, et meil saaks nagu seda lõhet sinna vahele lüüa, et õnneks see kommunikatsioon liigub, me nagu suhtleme kogu aeg, me oleme sama asjast väljas ja me teeme mingit ühistrateegiat ja see on nagu väga hea, et seda peaks kindlasti nagu vaatama, et selle tekiks mingit sellist kapseldumist või kahte leeri lükkamist, et ongi nagu need kellega me põhimõtteliselt ei räägi ja need nagu parketikõlbulikud vabaühendused või keskkonnaorganisatsioonid, kellega me räägime. Mm-hmm. Ma tahtsin, mul oli tegelikult üks pisike kommentaar veel, ma ei tea, kas ma tohin, et kuna see korona võrdlus on minu arust ka sõike hästi huvitav praegu, et ma arvan ise ka, et osalt mingid asjad hakkavad võibolla õigetesse rõõbastesse loksuma, aga ma ise pelgan ka veidi, nagu ma arvan, et see on hästi loogiline, et osalt majandus peab kompenseerima selle kaose või selle kukkumise, mida ta nüüd praegu kannatab ja ta ei saa seda kunagi samamoodi kompenseerida, aga ta vähemalt üritab. Aga ma näen ka suurt ohtu ja noh, sellest räägitakse ju ka palju poliitikas, et teatud parteid kaaperdavad selle kriisi narratiivi enda huvides, et seda näelus mitmeid kordi juhtunud, et kuidagi õigustada teatud poliitilise meetmeid, et seda on siin Saksamaal nüüd ka hästi palju, et kas Eestis, kas sa näed sellist ohtu Eestis ka, et kaaperdatakse näiteks ka kliima, see prioriteedi narratiiv teatud parteide poolt, kes Saksamaal on siin on näiteks sellised vandenõuteooriaid, et kui saksased istuvad tublisti kodus ja ei lähe tänavatele paneelt tagasi just eriti, et siis tuuakse näiteks pagulased sale ja Saksamaale sisse ja vahetatakse Saksa rahvas välja. Kõik sellised, ma ei tea, sellised jutud, mis võibolla avaldavad siiski potentsiaalselt suuremat mõju rahvale, kui on selline kriisi, nagu kriisi olukord või selline suurem ärevus ja hirm valdavalt. Küsimus on rohkem selline, et mis sa arvad, kas sa näed ka sellist ohtu või kas see on Eestis tunnetatav? See kumab natuke läbi küll, et eriti kui me räägime nagu Kirde-Eestist ja põlevkivist ja õiglasest üleminekust, et me võiks Kirde-Eestis saastava põlevkivi asemele läbi mingisuguse läbimõeldud protsessi tuua mingid palju keskkonnasõbralikumad tööstusharvud, mis annaksid inimestel jätkuvalt tööd. Et ma näen hetkel selles diskussioonis küll siin mingid artiklid viimasel paaril nädalal, kus nagu väga selgelt see nii-öelda saastava tööstuse lobi ütleb, et kõige tähtsam on, et inimestel oleks töö, täiesti nõus. Et kõige tähtsam on säilitada töökohad ja selleks on kõige parem igaks juhuks mitte midagi hetkel torkida. Et meil on siin põlevkivisektor, mis on 100 aastat inimestele tööd annud, me kõik teame, kuidas see töötab, see on nagu stabiilne, on tehased, on kaevandused, et hetkel on meil kõigil nii raske, inimesed kannatavad, saamata palgad, vallandamised, värgid, et hetkel lepime kokku ühiskonnas, et unustame igasuguse selle ülemineku ära, et meil on raske, me siin peame kõik natuke ka kartulikoori sööma, et unustame hetkel selle ülemineku ära ja lootus loomulikult on, et see hetk on nagu pikk, et see lükatakse kuidagi nagu kalevi alla, et kui sa tuled hetkel selle õiglase ülemineku või
või põksiti või põlevkivist väljumise jutuga, et siin tuleks võimalik automaatselt nagu naeruvääristada, siin tuleks automaatselt võimalik nimetada riigi vaenlaseks. Ma mingid sellised asju natuke hetkel näen, kui ma loen mingit inimeste artikleid või seisukoha võtta, et selline lootus nagu mingi seltskonna või mingit inimeste peades on olemas, aga ma tegelikult väga ei karda seda, et ma arvan, see liikumine, mis on juba nagu pihta hakanud ja see mingi kriitiline mass inimesi, kes seda teemat nagu jälgivad ja tahavad mingid muutusi näha, et ma arvan, et see on piisavalt suur, et see seltskond ei luba lihtsalt seda teemat nagu ära unustada, et ma näen neid katseid, aga ma olen nagu mõnes mõttes nagu pigem optimistlik selle koha pealt, et ma võibolla jah, peame natukene võibolla mõned kuud natuke rahulikumad olema, aga see protsess nagu läheb edasi, et ma arvan, et me ei ole nagu liiga palju aega siin kaotanud praegu. Suurepärane. Peep, mulle tundub, et selle lõpetusega õiglasest üleminekust juhatasid ka väga hästi sisse meie järgmise nädala teema. Kui kellegi küsimusi ei ole, siis tõmbame vaikselt otsad kokku. Enne kui veel järgmist nädalast räägime, on sul mingid lõpumõtteid, ideid või tahaks midagi inimestele südamele panna? Ei ole. et ma arvan, kõige tähtsam on ära kedagi uskuge. Mind ka võib-olla ei uskuma. Et olge infoallikate koha pealt kriitilised. Et väga lihtne on inimestele mingeid valmis lahendusi või mõtteid nagu ette sööta ja kogu see infovool, kus me oleme sotsiaalmeedias ja ükskõik kus on nagu meeletu, et ma arvan, see on kõige tähtsam, et hoida nagu kriitilist meelt ja nagu selgelt pead, et me tihti ei hammusta üldse läbi, et meile lihtsalt nagu mingit üliosavate skeemidega söödetakse ette mingisugust mõttemalli või mingit infot, mida me pealiskaudselt ainult pealkirja lugedes ja mingit esimest argumenti või graafikud vaadates nagu jääme uskuma, et see tundub nagu jah, võib-olla tõesti keegi teadlane ütles midagi, tähtsa nimega asutus. Ma arvan, see on nagu väga tähtis olla valika kriitiline ja lugeda, koguda infot käia samasugustel või muudel üritustel. Et on mõttega mitte väga nagu üksi jääda või kinni joosta, et ma arvan, mõttekaaslas on palju ja kõige see võib olla frustreeriv nagu see teema, millest ma alustasin, et mingid muutused on nagu nii aeglased, et sa võid halliks minna ja seda on juba raske kõrvalt vaadata ja kannatada, aga kuni see kriitiline mass mõtlejaid ja tegutsejad on olemas, siis küll me võidame.